Bueno, ladies and gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Nadamag yu ka din ti kabarbaro adamag ang kail. Anya ka di day ta damag. Bad news would no good news. At dapagsayaatan na, kanadamot pagdaksan na ang kail. Ay umuna nga ibagam ti pagsayaatan tapno saan ang madadaltal daw ko ita. Ti pagsayatan, kat maksayanan ti mamartak dito'y kabildatan. Maksayat? Anyat kaya't mo asawahan. Unang kail, awanan ti kanayon anaariwawa, gapu iti bartak na. Ay di ka lata maawatan. Anya mo ti pagdaksan ako nam ngay. Umuna, kapilitan nga gastos ka, takatalunam jay tao nga ibagbagak. May kadwa, no asino ti sumukat ken kwa na nga agtalon iti talon yaw. Naamom ka din anatay, jay mamartag ang katalunan yaw maray. Anya, ay ni kadilyon tidakdak matam? Isulang mati katalunan yaw. Nadamag ko nga intaray da ija ospital. Ang natay gaya man. Wen ka naw, imbilin ka no gayam ti doktor na, nga isardeng na ti arak, ngam di na matlata isardeng. Ay, no kasta, kasla jay arak nga rod tinang patay kan ko na. Dayjay ti kunada, nga inanod ti arak. Ay, kaasimet ti pamilya na. Sapay babasit pa ilang dagiti anak da. Wen no saan siguro anakaro ti panagin-inom na iti arak, ang mga no saan pa'y anadanon ti ipapanaw na. Nay, nabartek kayo man ang tatabadaw. Apay kumanon na bartekak. Apay ada problema. Saan kumatkit di aparikaw, no mapanawan yun ni nanatuyang. Apay kumapanawak kat sa anak mit apumanaw. Di kahit ko asawain, ket no agris in peace kayo. Anya maris in pace. Papispisan ka makitam na. Nadamag yu ka din tinapasamak iti bisprint niyaw, iti arak. Asino kadakwada, tidak na kamatem. Nilakay leon inano din ti arak. Ay awanan, tigayam ko anilyawn. Wundata, no diyo pa'y la isardeng, ti kanayo na panaginom yu iti arak. Ang mga no da kayon tumot ti sumarunaw. Mga numo na kapayangam siya, lukaw. Nabartik ka manun, day talatan ti among aramidon, inton kwan nakaala ka iti sakit, gapu iti kaiinom mo. Adayaw, ang mapasama kanya. Tinapasama kini pare tigre este leon. Na, apay, anya tinapasama kini kumparim alyawn. Daya, naris in peace ka no, kung nanikwaraw. Na, ay nakisayan nga rod ti kadwam akanayon nga agngoy-ngoy-ngoy iti kalsada. Apay akas na ti reaksyon mo ngay. Imbis ang maladingitan ka, ang saan may. Ay na, ado ti makaginawa iti panakapukaw ti kanayon awara iti kalsada. Kaya't mo asawain saan ka maladingitan, no siya mo ti pumanaw. Mangted ka man iti rason, tapno agladingitak, aber. Ay, Inteng, saan kayo ka di amapan ka ni Kwarog ijay natayan? Ay agaw ka mga rodin ta mga tayon. Tamapan kami inton madamdama. Ay, mapan kami ka no kadagiti kukumarek. Ay kasapulan na mapan kami kani Kwarog ta mga no dati agbartek badat ijay. Umuna kayo nga ruden. Tas sumaruno kami kadamari tuyang kan marikwanag. Nasa pamut na danon ti ipapahanaw na piman da jay. Ay, no kuma tadim ngag iti imbaga ti doktor. Mabalin, ana itantanpay kuma, ti oras na. Ita, babasit nga anak na ti kakaasi, ta nauliladahan. Mapan kami kadagiti kukumarik ijay natayan. Agbati ka dito'y balay ba daw? Apay ko mga agbati ang dito'y balay. Mapanak mo da. Anya nga iti agbantay dito'y balay. Itala ang matarumuharak.
Apay, pumanaw da ito'y balay aya, nawa nagbantay. Di da mo maibagat, tapno ko na mamatakaw ito'y balay. Nabartag ka man kan saan. Saan alimpyo ti panagsungsungbat mo? Sikat, nabartek. Kasamo nga mo, ti sasawam. Ay na, apo ayan. Ayunang pa'y kumatianos ko iti kasto klase ti asawa. Kasla kurang ti utak na. Ingkan tamapan kan. Tas umarunuak to madamdama. Irika mo nga ron amin atawa. Kan ikandadom ti ruangan. Aliwa na ing. Kasla damot umay da takawan dito'y balay. Ta panangikaluyam launay. Adda ka di kasurun maw. Kaslama di ngamin ti jarmaw. Ni man badung kumaray. Imbagak nga agbantay ijay balay. Ngam ko na nakidin asaan kanumot a pumanaw ti balay may. Ay, unay lakit din ni pari Badong. Awan kanu ti matakaw ijay balay may. Hay makapasuraw. Abang ano inton addata into ijay lamayan kat addanton ani badung maw. Siguro takuna na mo't asumurot ka na. Ay, kasurun kuman launay. Ay, ti asawa, makuna akatin na kunaynay iti biyag. Angam numaminsan, isumat ti kaap-apa. Ay, pudnot ako na maray. Kanayon kami nga agapakin ni Badung ko. Gapu iti kinalaing na nga agbartag. Eh, kitain nyo dagitin na bartag. Ta mga no agaramid da iti saan nga umno dito'y lamayan, ah? Makitam day ta sumungad ang kail. Madlaw na bartak. Ah, ay, wait. Awan ti agkat katawa. Tata malamlamayan. Na, Isipa riyaw, dagiti giwat yaw. Ay, apay ngay may ka dito ka na bartag ka. Di ka pa'y lain turog. Apay ko mapaturugan na kay. Kat sana mapakaturturog paray. Ay, agawid ka antay ka maturog. Ta, mausawang ka. Apay, may pari tayo, si makilamay ang nabartay. Nabartag mo na tayo. Pinakabdungaw, tapno da gunggunak ngayon may makilamay. Na, anya, agdungaw ka. Ay, kaduan ka. Ay, bantayan ka. Ay, yun aya. Kasi pahiti anak mo aya. Hindi ka mo tinay Kasi pahita ni bakit mo. Paril yun aya. Ay, iliw ng tuking ka. Tinapalalaw. Ay, kidawag man ti pamalubos mo. Siyakto man ti mga klulo. No isukit kasapulan na ti kadwana ng trabaho. Ay, yun na ya. Ading ko. Kapitan, papanawan niyo man dayta. Tila malablabin naman. Pare, agawid ka kanaw. Sana kaya tinagminatay ti lablabidem. Ay, saan mo natin nagminatay ti kasasaw paray. Dahito mo natay. Uray, san arumbang ti sasawam, so nga agawid ka. Ayabak dagiti tanod tayo yawid dakan. Apay nga yawid na nga. Kat makilamay ang arod paray. Makilamay kan tunusan ka nabartag. Da kayo, kwaraw. Yawid jaw, dahito iji balay da. Ay, di nakiguyan. Kwarag, pagdungdungawag palay. Inggoyo dagiti tanod ni Kabadong. Minyawid dan Saan anabartag itay pinanawak? Itata si Murot na barbartag. Si Morot, saan akaya tinagminatay ti dungaw na? Ay, sinalbag ki di aday Badong. Gapu iti arak, nagbalinan nga responsablay. Ay na, ado ti madinga itdan ti arak kukumare. Nang runa no ti tao kat nabartag. Pudno day tayong bagamaray. Manipod ka na yun ang mabartag ni Badungkaw. Di na amo dagiti sungsungbat na kanya. At ang atapay namnamang agbalbalew? Ay, nagsaya at kat kuman, nagbalbaliw pa'y ni Badungkaw kumaray. Ay na, agbaliw ti tao, no adda mapasamak ken kwa na. Gapo, iti madinga aramid na. Adda kayo mutan kwa raw, na idanon nyo ka din ni Badungko ijay balay may. Una na. Inyeddanan iti papag iti sirok ti mangga iti arubayan niyaw. Ay, kasjay na numabartag. Ijay papag amaturog, ta
agpadanum nga minukwa. Isumot lagay masanan ngayon mo nagiti balayaw. Umanay apangapa akan kwa na no agpadanom ijay kwarto may. Kaslaubing nga ilablabaan nyo iti abong ti Katrina. Ay, iso ajak pa unagan no kasya na bartag. Nagangsag ti kwarto. Agawid tayon, kukumare. Taumay tayon tumanan inton bigat. Awan mare, rabi imot nga minaw. Intayo pa'y nga rod agpakada iti bumalay. Imbagak itayon nga agawid tayon. Imbagak at alo tayo nga agawid. Nasayat nga runo kasta. Saan nabali ta adupay mo ti tao? Ang mga nuadda pa'y lang ni badong ko ijay papag itiruar ti balay. Ay, imbagkan kwa na tanakadano nun ijabalayaw. Ay, si kakat adda ka pala dito. Un nga rod maray, alain tayo nga rodang. Kaslapay kat makatudtudo kat awan pa'y payong tayaw. Wingarud sapay saan ko ang mapartakan ti magna no kastoy arabi uray adda flashlight tayo. Ayan titulbak ba daw, lukatak ti balay, nausawan kamot siguro. Nay, awan mo dito'y bulsak titulbag. Na, kasanutang nga ron ngay amakastrak kat umayan ti tudaw. Aguray man ta panunutek no nang ikabilak ititulbag. Ay unay kan, day tanto mo lang aming bartek mo ti agadaw. Kasanutang ngay amakastrak di taunag. Nabating sa magayam di taunag titulbag. San kun sa mga inala? Kapilitan ng aadadaulan ti panulbakan ti balay. Awan pa'y mga aramid mo. At dalang arudan matay ka po iti arak, ngam di ka pala mabutang. Ay nanayra na laang mo't anatay dagijay Pambarlaan ti doktor ti arak. Apay kumapambar ngay. Apay nga rod ngay, nga damasapa amatay. Ngam saan mo't nga umininom iti arak. Alibay? Na, naglaing ka rumasaon. Ega kay diri midyaw, tapno makaunag ta. Sinalbag ka. Anya jay kunam. Naibati ni kabadong titulbak iti o nagtibalayaw. Wun maray, hay sa anak ama kakatawa, no di ka masuruna. Kapilitan a dinadail na ti panulbukan idirabi ay tapno makastrak kamay. Ay, kasta ka di ti mabartag. Saan ang makapanunot iti nasayaat? Siguro amaran. Kahit papanam ngay nga rod ita. Kapilitan nga nakgumatang iti sabali a panulbukan, tanadadail ka nga rod ti sigod. Gapo iti bartag. Nadadaal adi na oras ti padlakyaw. Ay nano kasla kumalupot ti asawa mabalin asukatan. Ay inaramid kon maray. Imbis nga iti kat pag-aayat mo laon ay ni badong maw. Wala, ta saan pa'y amamartek iday. Ngam ita takas jayan. Iso nga imbagak ano mabalin la kumaasukatan ay kat sukatakaw. Ay, itagayam ti pumpun jay natay. Napan kayo kadimot makipamumpaw antay. Wen kwarog, kakadwak met dagiti kukumarek. Imbagtasan nga impambar ni kagawad kwa na nga awan agbantay iti tersina na. Kunana, ididinamag ko, irikap na kano. Ay, numalpas sa may tabon tinatay. Marik na ti asawa ni Manong Leon ti kinaawanan. Ay, katwen di na pa'y marik na ita. Takanayon nga adu ti tao ijabalayda. Ang pinton maitabunan, taawanan ti adu ataw ang mapan ijabalayda, ay sigurado maikawan to. Kaasi damait, nasa paana ulila iti amadag iti ubay. Wen nga rod ay mano ka din nga agkakabsat dagiti na panaawan ni Leon. 5 antay. Di asawa na ita ti kakaasi amang isakat kadagiti nga ubay. Pa'y umay manin ni pare ba daw nabartek sa? Unay kat ni tatabadungain. Isumanin na bambantayan no kastawi. Sapay saan amaliklikan nga daglabas alugan. Intun kwan, nasagay ti aglabas alugan. Saan la kumalaklakayan tala pigusak. Ay kita nyo dagiti aglabas alugan, tada kayo atanod ti agpay a traffic enforcer. No ipantayo iji sementerya, ti bangkay.
Apay nga nga kakaribuso dagiti tao iti ude. Ay inak man kitaan. Ha? Ni tata ba tong daytoy Nasagid laki titilugan ngam intarayan da. Nahit inran. Ay, masapol nga inak ipakaamo kininana tuyang. Nakita kita kada kagawad ken antibanang ditasi daig. Ay, nanatuyang! Nanatuyang! Nasagid tilugan ni tata ba daw? Ing kayo basit kadwaan tayo panday di ospital. Ay, kuna ngamin asaanin nga umay tanabartag. Ing kayo na tap no maipanin iti ospital. Makitam kita ti bunga ti kanayon mo a panagbartag ka. Ay, hanya ka di din napasamak tuyang. Makitam, di mo pa'y amo nga po iti kinabartag mo. Nasagid na katilugan gaputa na barbartek ka. Ita, amangan ka nunupot din datasakam. Ay, saan ato yan? Nung babalin asan dapot dahin, hakit ipagpakaasim iti doktor. Ay, napan kala kuman nakiidan kinilyon idi impumpunda. Di na ka di kailalaan. Anya ngay kumati pa kairanudak ken katapno kailalaan ka. Parikot lang ti ipapay mo kanya. Ay, pangasim tuyang. Hagbaliwakan. Saan ako nakanayon nga agbartak? Promise. Saan mo nga ipaputid ti saka? Ay natatabadong. No kayat mo akailalaan na kanito yang mo, agbalbaliw ka. Ala sigay! Ditang tinagipusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawen. May sabay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iting kay ladies and gentlemen, di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Nasa umay, may sa akadwa matanod a planom kano amapan-armon ni Sabay. Tata, talagang harmak ni Sabail. Ay, ang mga no sa umlaang mananday ta. Ay, timurida kitang tata. Uray kita, maasawak ni Sabail. Ay na, haliman nga rod barok. Saan ka nga tamanan niya agtokmam no agsango kayo? Saan ko nagtumait? No kaya't mo akit kaduan na ka mapan ni Jebalayda. Nukas ta tikinaturid mo, ay kat makaasawa ka nga rodin kwaraw. Agbalon ta iti basay, ta iti amana. Nalaing ka nung nga uminom iti basi iti amana. Ay, mayat nga roda. No dalaki di basi abalon ta. Aginom kami iti amana, kabayatan nga ibagbagam may tiriknam kan Isabel. Urayag pa iti order kaw, anabilag nga aramatak iti babae. Anya ngay daytaan na bilag, kwaraw. Ay, papanam ije ka bangibang apurok. Ije balay ni Ina Catalina ang kail. Ay, jag di na mga albularyo. Saan lang nga albularyo ang kail? Agar-aramid pa kano iti nabilag agayuma. Gayuma. Apa, dakas ta. At dakanaw ang kail. Nabilag kano dahi di apang gayuma. Uray na atap abalasang. Apa, ada nakapadasan iti dayta panggayuma. At dakano ang kail. Dahi tamo ti ibagbaga di nang ibaga kanyak. Mga no sir-siriban nakalag dayta. Tapno makalako da iti nasa uagayuma. Lakwanak man iti muskada. Basay kan muma kagawad. Da, itala ang agumatang kakadagita. An-anom ka di dagita agatangam, Isagot ko kini Ina Catalina kagawad. ing kakadisagutan ni Ina Catalina. Kunak man no, kunada ani Isabel ti sabsabungam. Ni kagawad mait. At damapan ko gatangan kini Ina Catalina. Apay ko maasarong karak at bakbakitanay. Mga no pagsasawan nakpay.
Anya ka ditiing kagatangan ken kuana. Secret. Para kada kami lang ang lalaki na itaw eh. Anya kumaday ta. Secret nga raw. Anya nga ta di sikreto ni Kuwaro, Maray. Sekreto, kunam. Nay, anya ngay kuma. Saan kumat nga amaw? Gimatang ngamin itay iti mo ma, base ken muskada. Isagot na kano ken ni Ina Catalina, tadagatangan na ken kuana. Anya ngay tigatangan na kat erbularyo mat ni Ina Catalina. Dayta nga ro ti dinamag kaw. Ket kunana sikrito kanaw, ta para kadakwada a lalaki laeng dayjay. Anya ngay dayta a sikreto. Awan mat ti magbaga na kanya. Kasano nga ibagana ket sikrito nga rudmaut. Ita man pa'y nga adda isikreto ni Kuwarog kanya. Wen nga raw, mas daawak maut no anya dayjay. Kanto ti muskada. Base kan muma inabakay. Apay ka dahil sinagutan na iti kakasta. Nagwapo ang lalaki. Ay, imbagayo matantipod na, ina. Namati ka mo titipa sa blog ka. Ang amanya ka diti gagaram dito'y balay ka. Lalaki. Imbaga nga mintigayim ka, nga dala kom apanggayo may iti babae, ina. Sika kaday ti mga ramat. Kabutang nakakaday ti babay. Ha? Ay, sanda kakabutang. Ng mabainak ngamin nga agaram, ina. Kaya't mo asawan. Baka iti dayta nga edad mo. Isungarod alakwan nak iti panggayuma, ina bakit? Anya ti kayat mo. Maipakan wano maipangot. Ha? Anya ka diti may tina? Maipangot. Tadayta, tada kanya kita. Nabanglo da ito'y tanagtao di agduduma sa bunga. Naibaga kadikan ka ni Kuwarog, no anya ti mapanagatangan ijay kabangibang apurok. Ay bagakan ka ngam di mo sasawan. Ta maikat ka no ti bilag no maamuan ti adu a tao. Anya dayta, tamapukaw pa itibilag na. Gayo makano ti gatangan na. Na, Makaasawan to ti ka anak ka. ay, awan lat panamatik iti dayta agayuma. Na, Nupod numan dayta, kasla pa ng gundaway mutlaeng. Ngamin, saan anapudno a panagaram, tanagayuma met ti babae. ano naatap ti babae kat magayo makit umamo? Kasjay? Ay para kanyak kat saan anasaya at dayta. Ah, Ay panangloko ti kasta. Agwarwaras magayon ka kanugim matang iti pagpagayuma iti babae. Ha? Nakamuan nyo iti dayta, tata? Yan ang isuruking ka iti paggatangan iti gayuma. Ay, naglukon day jay, tainwaras na kitdain. Adaw ti makaamaw na pangkagimatang. Apay, anya ti itsura na yan ay jay. Kaslabang bang lumait. Ikabil ko kano iti panyaw, sa ipaangot ko iti balasang. Pudno nga tamot lang dahita akong kunada gayuma. Pudno ka na ako na di bakait. Ay, mamati ak ano maasawam ni Sabel, babae ni ti gayuma. No maasawam, ang mga no padasag may timang gayuma iti balasang. Ah, ay, kadwain nakto nga rod Tamapahanak to iti balay da sabel, tata. Ay, kato na. Dagasin nakto nga raw, no malmalan. Takadwain ka amapan iti balay da Sabel. Asidagtan iti balay da sabel, tata badaw. Si kapay ti umuna. Itad mo da ito'y basay. Ibagam nga aginom tayaw. Arigladaw ko raw. No aginom kami iti ama ni Sabel. Kundawayang mutan nga arman ni Sabel. Saan ka nga kapoy-kapoy ah?
Mangnamnama kasongbatan nakmatan ni Isabel, gapu iti gayo mga ipaangot ko kenkwana. Kasano nga ti panangaramat mo dita? Inik ka kun iti gayo matipan nyo dito'y bulsak. Inton kasangsangok ni Isabel, irwar ko ti panyaw kat ipaangot ko kenkwana. Ay na, siyak pa'y kat ti magagaran no niya ti resulta da ita agayuma. Kung naniina Catalina, abiruk-birukin nakto kano ti balasang, no mabayag ajak agpakita kenkwana. Ay nagbilagan nga da ita agayuma no kasta. Sikan ti agapaw tata, namangan no jila kay ti umay. Wait. Apaw! Umay kami man! Pare Simon! Umay kami man! Ay, awan ni tatang, tata. Ay, mabalin ka di apaw nagan na kami, balasang. Ay, agmay may sa akmat dito balay mi, tata. Ay, saan mabalin apaunagan kayo? Irwar kon ti panyawk ta ipaangot ka. Basang mabalin basang. Iwagsak ko ti sangwanan na. Nay, agore ako raw. Agrikos mo ti angin ay iti tiyan ka. Ha? Nagsagi mo day. Ha? Ay, angutam ka din dito ipanyo kading ka. Oh, Rumor mo tindi na bangsigangin. Ha? Anyamot deta inwagsak mo apanyom, manong. Nagbangsit. Ha? Ay, anya ka mo tata ba daw? Inggidan mo mo tinagpasngaw, idi inwagsak ko ti panyaw. Diya mo nalapdan nga ruday. Nagkuyog sama dabadong ko kenkwarong maray. Ay, jakman amo, maray. Saan kumot nakita no nagkuyog da? Ken jakmat amo tinapanan ni Kwarog. Dinagas ngamin ni kwarog ni Badungkaw. Kunak no umay da dito'y tersina, ngam awan da mo dito'y. Ay, awan da dito, ngam gimatang itay ni Kwarog, iti basay. Basay? Napanandangatan. Saan nga taan napandamanan nagiinom kadag iti babarkada da? Dayta ti jak amaw. Marituyang, saan ka di nagpakadakan ka ni Badung Mau? Saan nga rod maray? Idi nakita na ni Kwarog, karimwaran. Kunak no imay da dito'y. Ngam saan man? Ay na, madimanin ti tiyan ka. Saan ko na malapdan? Rumor manayin. Ay, lipit at tanusan nga gunay. Ay na! Manong Kwarog, ipanaw mo man day tapanyom anabangsit. Madya talaga ti angot day tapanyom. Ha? Ay, isa na ti panyok tinabangsit ading sabayl. Ni tata badung day jay. Ay, saan mo ta? Nagbangluwak. Ay, pasensya kayon Angam saan kayon ngom umay dito'y balay mi? Si kantumot ngamin tata. Apay ngamin nga iranam ti agpas ngay. Inton irwar ko ti panyaw. Ay, jak manam mo ko araw. Kilahat kay di na nagsakit ti tiyan ka. Kay jak mo tin malapdan. Imbaga na mutten at ikano panyok tinabangsit. Imbaglangan taday tapanyom ti mapabasaw na pangsay. Ngam iti siya. Ay, kasano ngay nga rod ti panggap ko kinisabay. Naggapuan nyo adwa. Naliday mo ni Kwaraw. Ay, nabasted manay ni Kwaraw. Ha? Nabastay? Asino man ang tinangbasted kenkwana? Hindi ngamin tata ba daw? Apay, anya tinaramid mo si kabadaw. Awan tinaramid kaw. Saan ko abasol tinapasamak? Di ta kayam. Inak inuman to'y basi di balay kaw. Na, Nay, apay nga iyawid mo ti basay. Inumunta dua Kwaraw. Inak inumain. Tapno maano ti sakit tinakam ko apinarnoy mau. Ah, Sayang ti ginatang ko agayuma. Imbis na banglaw, pinagbalin mo na bangsay. anya tinapasamak. Apay nga imbaga na apinarnuay mo ti sakit tinakam na. Anya jay gayuma. imbaga ni Ina Catalina, ano kanu maangot ti balasang ti inted na agayuma. Surutan ti balasang ti asino man ang magipaangot. Impaangot na ka di ti gayuma. Kanapay abasol mo ka na. Ay kastoy nay. Idi irwar na ti panyo na. Tapno ipaangot na. Imututa kajak na lapdan. Ah, Iso na tinaangot ti balasa.
Kahit impagarup ti balasang ati panyo ni Kwarog tinabangsay. Wine, so nga insera na tiri daw da. Ta saan kami pa nga imunay? Nabanglo ka di dayjay apang gayuma. Ay kit nabanglo ta nagtaod ka no iti agduduma asabong. Ang inhaba mo ti otot ka. Iso nga imbaga na basol mau. Apay mo nga may nga inranam nga agpaysaw. Ay, mga sawa ka kadid ka anakan, ta nakasaganan jay baka mapartay. Dahil jay to mo tatataba daw. Di na dahil na ti diskartek. Apay manin, anainayon ni paribadong iti saritan? Tingarod imbaga tinang iti gayuma. Kat ipaangot ko ti gayuma iti balasang. Impaangot mo? Pag iso ko mga ipaangot ka, nagpasngaw mo't ni tataba daw. Inggidan na pa'y mo't nga raw. Apay ngamin ang nagpakuyo ka ni paribadaw. Siya kuma! Mga ngamin no ibagada ajak makagunay no awang ka. Ang ada amaday, tinarabid ni paribadaw. Ay, wun nga rodang kail. Babawi ka, on. Bagta na sabat kaya ina Catalina. Naasawam ka din ti balasan. Anya na asawa. Hindi paangot ko kumatigayuma. Imutot mo't di kadwak. Di nabangsit mo tinaangot na iso agim mura. Ay, nuagaramat ka iti gayuma. Masapul ngagmay-may ka tapno na bilang. Apay, anangayab ka pa'y lang iti kaduwap. Di yumot ngamin imbaga masapul ngagmay-may sa gayam. Ti agaram, masapul na turod. Tapno may baga na tirik na iti balasang. Saan ka tamang ikuyog pa iti sa balay? Nabilbilig mo ti angot ti utot ni tataba daw. Ngam ti gayumayaw. Sayang ti pinanggatang kaw. Agsipo tabidto ti panangusar mo. Masapul ngagmay-may siya ka. Kanawan ti makaamo iti aramidem. Ang angaw day tagayumayaw. Ay, saan nga ngangaw? Nakurang ka lang iti turod. Apayamang ikuyog ka ngamin ngay iti kaduwam. Misabil mo di makitkita. Katanda kadwa na lalaki. Ay, naragsak da nga kisarasarita. Agpaisun sa mo timbaga ni na Catalina. Masapul ti tured. No kayat ko talaga ti makaaram. Sana nanas ka namang kuyo ka kiti kadwak. Ay, no saan ko kumakadwa ni tatabadong iday. Ang mga no nagbaligiak. Sana ko na mamati iti gayuma. Adumat ti nakaasawa, di da nangaramat iti gayuma. Ay, Kwarog! Pudno na unay data. Masapul ti turad kan anos, tapno matagikwam ti maysa abalasan. Ala sigay! Ditan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon Virgie Puglay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joper Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kamay, iting kay ladies and gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Mangantayo ka din, nantay. Mangan, nasa papay, Kwarog. Jak pa'y nakaluto. Ay,
Umay nakman kit di tulungan nga agluto. Apay nga, saan kayo pa ang nakalutaw? Mabisina kaon. Adda inubrak, naglabaak. Umay ka, taan natengam dagiti natang. Ay, dapay biit pa panagayam antay. Na, Nagsubliak to inton makaluto kayaon. na, papanan na nga ta. Di tamot likod anag na. Papanan na ngay, tadi tapay lati papanan na. Wow! Ado ti umok ti manok dito kamarin iti likod ti balay da antay. Ay, kita man no adda itlog akargana. Uy! Ado ti itlog. Ay, mga laak. Ket sultupay. Dito ay. Up. Nabutanan. Up. Ay, isublik mo't lang iti umawak. Pagpaklimay, tapno di damadlaw nga awang kargana. Up. Ha? Pumanaw akong ditaw. Tapno di dak pabasulay na nang sultop iti itlaw. Saan ay anikwarog ti rumor iti inaladan damari ba ng maray? Wan mat. Ape adi tapay likod anag na. Kaat napintas matipagnaan di tasangaw. Rinuot mat di talikawd. Anyaman nga tan tinaknakan na, tadi tapay likod tinagnaan na. Na, agturong samot ditoy. Kita man o. Nanananan. Nagsardeng mo't iti igid ti kalsada. Kasla adda ikatan na iti baba ti pantalon na. Anya ngay tik ikatin na. Damagan tato man makadanon ditoy. Nay, daytan, umay dito yan. Adda nga ta umay nagatangag. Waraw, papanamaw, kuna man numay ka ditaw. Ay, mapahanak iti ayan ti tricycle ka, oh. Anya nga itinaramid mo ijay likod ti balay ni Maribanang. Ay, sipsiputan na ka day, nana. Nakita yo ka day, naggapuak ijay likod ti balay daan day. Mas daaw kami nga raw, taapay nga ijay pay likod tinagnaam. Maritis ka mo abakbakitan. Tila makitkita, mate. Ay kwaraw, sungbata mon ati damdamagag. Anya ti inaramid mo di talikod ti balay da Maribanang. Ay, adabilit a kinamat ka, oh. Ngam timayab. Sige, di ta kayaw. Na, maray, anya di kunana. Bilit kunanan samag. Wang kano. Mamati ka kaday iti imbaga na abilit ti makagapaw no apa anag na ijay dikaw. Anya nga rod nga no iso ti kunana. Kasla sa anak ang mamati iti imbaga na no apay anag na ijay likod maray. Apay kumaasaan mo apat tiyan no iso nga rod mo timbaga na. Kasla adda sa bali ang makagapaw. Damagam to ka ni Maribanang. Amang ano agpaypay so timbaga naman. Kasla saan mo't ngagsasaoy iti pudnaw. Anya kumati bibiyang ta no nagna di talikod. Mas daawak lang amin maray. Ay, curious lang kasi ako eh. Marito yan, kasla seryoso matipagsarsaриtaan nyo itay. Kwa maray, imbag tay may ka. Adaman damagag. Anya dayta, kasla importante Mas daawak lang amain. No apay nga ijay likod ti balayo tinagnaan ni Kwarog itay bigat. Imbes amay mayat met apagnaan ijay sangaw. Wen, imay itay bigat, kat jakpay nakaluto. Idikwan, napanmutan ijay likodan ti balay. Jakmat amo no apay. Di na magkuitay no apay nga ijay tinagnaan na. Kit kuna na nga da ka no bilik a kinamat na. Bilit? Na, awan mo ti imbaga na akasta, idinapan ijay likod ti balay. Kahit kumanente ang sultop iti itlog, Ay, mapanak manin ijay kamarindantay. Ado ti umok ti manok ijay kahit. Ay. Oh, ha? Oh. Ay,
Manak, saan ka nga kutkutak Mang sultupak lang iti may isang itlog mao. Anday ta. Ituktok ko manayin. Nambasit lang ti abot na. Takalpasan na. Isublik manan iti umawok. Pagpaklabag tapno di damanin madlaw. Anday ta. Isublik manayin tinagsulto pa. Libre nga itlog ko naman. Ang daman madmadlaw ko kin ni Kwaraw, paray. Anya dayta. Lumuklok magmait. Dakal ti buksit na. Saan mo't asigo dakas jay? Mangipakita na imastikang kanin, may. Apay, iso ti kadwan ti kang kanin, paray. Apay nga da kayo kin ni Maribanang. Saan, mait? Apay ngagpaisaw. Amin kami kumakit lumukmag akas ka ni Kwaraw. Anya nga tati sikrito na. Nabiit mo't ang nagbaliw ti bagina. Damagag tuman. Damagam man tap no aramidan tamot, paray. Agpadata na kutungkay. Anya kanutikang kanem ta apay akin lahat alimukmag ka kunan di pariba daw. Magic, Angkyle. Ha! Uray saan unay nga do tikang kanak. Tamakita yumait no agsasango tayo amangan. Basit lang tikang kanak. Nagpaisaw. Isumot lang matikang kanam. Apay nga, nagbaliw ti bagay. Mariknakat na pigsak pa, Angkyle. Oh, Awan makaatiw kanya kiti sanggol di paradaan. pimbigsa ka? Anya ngagpaiso ti paglukluk magam. Ni, limukmag ka na. Isungarod ako nakamagic, Angkyle. Napanakkel ni pare inti nga mangibagbag alimukmag. Kampimig sa kanon ni Kwaraw, gapo iti magic. Mamajik ayamot ti salunat. Amangan mo't no adda vitamina na, iso akas ti bagina. Unsa ngagpaiso Ang mga nwadar aramatan na vitamina. Di na ibagbaga. Nalabit akas ta. Mamati kamot iti magic tapno agbaliw ti bagay. Anya nga ta vitamina ti tumtumarin na. Tapno aramatek, mate. Damag ko pa ingawan ka no ti makaabak king kwa na iti sanggaw iti paradaan ti tricycle. Wen, agpipinustada ka no ijay paradaan. Kat iso akanayon ti mga ba. Dahil tangarot tag dinamag. Ado ka nun ti inabak na. Gapo iti sanggaw. Bakay ranudak dagiti itlog niyo apamigsak manok. Ita, nayunak pa iti sultupak nga itlog. Saan lang adwa iti agmalam. Uray upat no isaw. Mga halaak tagsultupak manayin. Adon tinagsultupak. Ngumsan nabawasan ti bilang ti itlog. Tadamot dagiti nagsultupak iti umawk. Nayunakit di ti sultupak. Anya ka da vitamina ti tumtumar ni Kwaraw. Vitamina? Nay, awan mo ti amok maray. Uray siyak nga rod kat dumlawak iti kalat apa nagbaliw ti bagina. Ado talaga ti dumlaw. Napigsapay ka naw. Padasek tuman adamagan ni Kwarog. Adda nga tanga agpaiso ti aramaten na ajak ammo. Ay, nalabit nga da maray. Imposible nga awan. Wen nga rod. Ang mga no adda nga agpaiso. Ang jak makitkita, tadyak met bambantayan akanayon. Tapno makita kumadagiti kanen na. At dalakit di sikreto akan kanen na, maray. Nadamag mo ka day. Nga da kanudayo anapan nakisanggol ken ni Kwarog iti paradaan. Ngam inabak ni Kwarog iti sanggol, pare. Jak pa'y nadamag Tasaan pa asimang pwet ni Kwaraw. Naggapuwa nga min ni Jay Ili, pare. Ay tati warwaras dagiti driver ijay. Ay, talaga nalaing ti ka anak ka. Awan makaatiw kun na. Imala talaga iti uncle na. Kasano nga imalaking ka? Kit saan kamot ang makisang sanggol, pare? Nakisang sanggulak, idi. Insardan ko, idi nagkapitanak. Awan mo ti malagip ko, pare. Iti nagtrabahwak, idi ti nakisanggulak. Kanayon asyak ti sampyon. Kasta Kasloy ti tagtagainap sa amod laing, pare. Pare,
Intaray tipada na driver ni Kwaraw iti ospital. Apay nga taray dati ka nakak. Anyat napasamak. Naulaw ka no iti paradaan paray. Idi kwan, naglusdoy mo tayo. Alata inak ibaga ka ni Banang, tamapan kami di ospital. Ay una paray, amangan kanuan niya ti mapasamak king kwa na ijay. Imbag kita maabutan niyo pay. Yan adayom apaw. Awan ko matidakas mapasamak iti dungdungwag aka nakak. Yung kayo nga rudin na paray. Agpalas ka Banang. Apay ko mga agpalasak. Naglosdos ka no ni Kwarog iti paradaan kat impanday di ospital. Ha? Ay, apay ang naglusdoy. Naglok magtibagi na. Apay nga aglusdoy. Intakit din iti ospital. Tati doktor ti pagdamagan ta. Ay, mabiit lang nga ron. Tay nakagpalas. Ay, imbag ta nakadigusak itayon. Idarasan meron at madanagan na kaon. Ay, di nakmat unay pagapuraon Ha? Tad-ad da amataranta Anyate ko na ti doktor, hindi kinasaritan. Ay, nangato ka no ti kolesterol. Kan high blood ni Kwarog. Ubing pa'y high bloodan. Kalaat nga minti ilulukmag na. Ay, masapul ka nung ag-diet ko na ti doktor. Saan mat nga aduti kang kanina? Ay, ada siguro kan kanan na, adita mo. Ay, bagbagaam no anyaman ti kan kanan na asabalay. Malaksid iti kan kanan na ijabalay. Ada nga tasabali akang kanina. Simmangpot kabot gaya, Maray. Kumusta ni Kwarog? Ay, nangato ka no ti kolesterol kan high blood na. Naglukmagmat nga main. Masapol nga ag-exercise kan ag-diet. Ay, kapilitan, Maray. Ay, iso ang nagawidak. Taynak mangala iti balon, kan pagsukatak nga agbantay. Agbantay kalakat nga rod iti ospital di na oras. Wen garud Maray. Awan mo't mabalain, tawan mo't sabaling agbantay. Makumikum mo't niinteng iti barangay hall. Hanya pa'y ngay, Maray. Ano samte agbantay iti ospital? Ala, panawan ka pa'y nga rod, Maray. Tamang isaganak pa'y iti balon may. Sakbay nga agpaili ak manay. Maray, ni Mari ba ng samot jay kasibsibag? Wow na. Nag-high blood ka no ni Kwarog. Nangato pa'y ka no ti kolesterol na nga main. Kas jay mo nga mintibagi na. Kunamlan bali na. Adala siguro kan ka din na asaan nga mo da maribanang. Day tamot ti atap mikin ni badungkaw. No anya nga taday jay Mayat, no saan na kumalabsan. Kayat ni badung ko amaamuan. Ngam no day tati makagapo iti pagtaudan ti kolesterol kan high blood ay sanag. Saan mo't siguro? Basta saan analabas? Amin analabas, dakas. Wan mo't kit di Ngam anya nga taday jay. Ay, inakman mangala iti native nga itlog ija umok ti manok. Tailambong ko. Imbag lang nga alaak ija ospital. Apay ngay anaglag-an ti itlog. Ay, kitaak man anaimbag. Adamot abot na. Kan, awanen kargat itlog. Ibalang ko, tamang pidutak iti sa balay. Apay ngay akastoy. Panay moten bot-bot ti itlog. Ay, adalakit din ang sultop. Ngam insubli dalatta iti umok. Ay, asino ngay takin aramed? Kita man pa'y dagiti dadduma. Apay ngay. Amin samutan nga itlog kat awan kargana. Ay, puros but-but matimurdong dagiti itlog. Inteng, si kakaditi ng sultop kadagiti itlog ti manok, angem insublim lata iti umok nga awan kargana. Anya? Ay, jak maaawatan ti ibagbagam.
Dagiti itlog ijay umok ti manok ti kayat ko asawan. Oh, Nagsultupan damay. Na? Awan kargana. Ay. Sinultup mo amin? ay kwa. Ha, ay awan sa bali akanayon amapan ijay. No saan anikwaraw? Oh, Huwag nga agpaisaw. Isugayam akala at alimukmag. Takanayon ti panagsultop na itiitlog. Ay, nalabsan na ti nagsultaw. ay win. Iso, ti nagsulsultap. Iso, nag-high blood ka, nag-kolesterol. Ay, iso gayam na high blood ka, na-kolesterol ka. Ta, nagsulsultop ka iti itlog ti manok iti balay. Ay, salbag ka. Hindi, dyan nga ta tinakaalak iti dayit na yang kail. Ay, amin analabos, dakus. Ay, kuharog ka talaga. Manultop iti itlog. Ay, arami din pa, tamakitam. Ah, Inka ka sinultop, dagiti itlog. Imbis pagukupan. Awang gayam karga na. ipakawanan da kang kail. Sana na maulit. Heh, Talaga gayam adakas tinalabay. Ay, kwarong. Amin ananabas, dakas. Ala sigay. Ditan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Yan iti direksyon. Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kamay. Titing tayo, ladies and gentlemen. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Nakalagip ka man ngayon may buyait. At da ka di ka barbaro atamag. Ni Manong Pasyo, Manong. Makiasawa ka nun. Ha? Ni ka di Pasyo nga anak ni Manang Masang tidakda ka matang. San Manong? Di anak ni Auntie Berta. Ha? San ka di nga da diferensya day jay? Diferensya? Apa yan ay bagam nga da diferensya na Manong? Namin ado ang nakita kat nakangirisay. Ugali nala siguro ti kanayon ang nakangirisi Manong. No trabaho kit nagagatmait. Taga ano nga iti asawaan na. Tagay jay mutlang barangay mi Manong. Hay? Nusak. Kay kayat ko ati maasawa kat agtawad iti sa bali a barangay. Diyak kayat ti karubak. Kas ladyak nakaadayo nga agaram no kasta. Saan mo ida kayat Tadida kamot kayat Manong. Ay basta. Pagananok nga iti karubak nga armay. ay nasaya at may tanakapasyar ka manan buyay. Imbaon dakdan ti Berta apong. Oh! Dandani nga min nagpakasardan. Ay makiasawa ni Pasyo, nga anak ni Berta. Wala pong. Eh, At damot langan agpadayay di barangay mi. anya nga iti amom apartyon na. Jak amaw, no jay baboy na. Wano jay baka na. Wano jay nuang na apong. Na, ado gayam ti dingun da. Tarakan matlang ni Manong Pasyo na gijay apong. Imbagtadatara ka na. Ada nakasagana ita, ta makiasawa. Iso ka diasan pa yung mga asawa ni Manong Kwarog. Tawan pa'y tarakan na. Kwa. Saan aparikot na kita? Adalaki di mayat, di siga. Adamanan di agnagan iti buyit nga apo ko da kapitan. Anya man nanti umayan na dito barangay kabildatan ngay. Apay akasla kasurun mo da jing ubing. Kasla detective ti loko yung ubeng. Tapay a detective ako nam. Nadamag ko mag, ngay sugayam din ang palsit, hindi tilapayag ka. Kunak no halalya ng isumagayan. Ay na uray kas jay lang da jing ubing. Di na kayat dagiti aramid amay kaniwas.
Ay, tikig tot ko iday. Kunak no alalya. Adayamot ngamin agpalsiit ngal alya. Kasano adi nakapalsiitan, kadandani inalam di arado ni apong na. Anya mananday tangay tsuram. Adaing kwintas mo apalsi ay. Ken adapay panam. Mapanak nga ni Jay Karayan apong badong. No adda makita kabilit, palsitak. No adda amat lamas, panaak. Nagaduki nga muna dahito yung obingay. Pakairanudan ni parinting dahito yung obingay. Ha? Apeng agdaydaya mudom ka apong badong. Ha? Di kayo kadi mamati nga muk nga ramaten dagitoy. Apay, talaga ka di nga mam nga ramatin da kita. Kayat yu tapadasan ta apong. Kasano kumangay ti panangipadas mo? Kadamot bayabas di ta asidag mo. Iparabaw ta di ta ulom tapal si itak. Ha? Wano panaak. Sigurado ang matama kapong. Ay, pagpakawan mo da. Pinto pa'y laki din matak. Wino agong ka, tinatamaan. May babawin pa'y. Di kayong tumat ngamin mamati apong. Ijay ulo ni parinting ti pangipadasam. Taagbuya. Si kamot gayam day tabuyet, anya tigatangam. Kaya't yung kadya sukatak itilamos ti tinapay yo kagawad. Mabisinak ngamin nga mawang kwartak. Ha? Ay, naggapom aya. Kandaan niya day taawit mo. Naubo na lamas ken abuyo kagawad. Ah, ay ikan ka nga rod iti tinapay. Ta ikan nakmat iti lamas. Wen kagawad. Dadakkel dagito yung napanak abunog oh. Kayat ko day ta. Naimas nga ipaksew. Ilasinan kayo nga rod iti bunog kagawad. Ay, wan. Agpili ka no anya ti kayat mo at tinapay. Nalaing ka nga ubeng. Ado ti ammom. Agpanah kada agpalsiit iti abuyaw. Nabamnugak manong. Mabalin ka diya si kati mangiluto ka dagitoy. Ha? Anya iti tangdan kaw no ilutok dagita buyait. Tangdan? Makisida ka lang arudan. Ngam no saan mo akayat nga iluto? Agawit ka nga rudan, tasakton ti mangiluto. San ka makisidsida? Ay, naglaingan da ito aluko nga ubeng. Sapay na imas ti bunog ka na buyaw. Ay, sakman langan ti mangilutaw. Oh, anya ngay manong? Agawit ka o agluto ka? Ipaluto talangan kini antibanang. Kasano? Nual daw to na sumangpat ni ante. Di pa ikat nalaos ton dagiti lamas. Ken nataymutan ti abuyo na palsiitak. Di umangot danton. Alaman lang ngayon. Iluto ka. Kasta tapno makisida ka manong. Ne, anya jay nakabangbang law amaangot ko? Jim palutok abunog ken abuyo kini manong kwarog. Apong banang. Ah, ay, imbag man barok. Adda insangpet mo abunog ken abuyaw. Una pong. Ay, imbag takayat ni manong mukwarog ang nagluto. Imbagak ngamin asa na makisida. No di na kaya ti agluto. Iso ang nagluto matan. Ay, mayat gayam ti tandem yo adwa. Sana kun nga agluto, tadamutan insangpet mo nga inluto ni kwarog. Una pong. Kuna naasika ka nun ti mangiluto. Ngam imbagak amalaes ano di na pala iluto. Buyay, no agkasar ni Pasyaw, agbati ka dito kabildatan tas sika ti mga sikaso iti dingun tayaw. Ha? Sika nga mga sikaso manong? Mapanak ko mga rod umatindar iti kasar ni Pasyaw. San ka di alaklakay ka, ngam ni Manong Pasyo, manong? Madlaw ka di alaklakayak ngam isaw. Un manong, dagatidog ti barbas mo, kan adda pa'y uban na. Ni Manong Pasyo kat awan pa'y barbas na. Kasta ka day. Di ka pa'y ngamin makaibarbas met. Iso siguro nga awan ti mayat kan ka babaya, manong. At danto madanon ti chimpaw. Kano ngay day ta chimpo manong? Inton lumagto ti bingkol? Wenno agtaraok ti pato? Nalabos ka mat.
Agkasarak tulaeng, di kay ayaban. Uray di nakayaban nga umay tumulong. Umayak langan inton panangan. Mabalinan manong. Yay! Awisan ka man into nagkasarte may sa akaanak ta mapanta paray. Adaman nagkasaray, nakaanakam. Ngam ni Kwaraw, saan pa ila amakas? Asawa, paray. Jak amo iti day ja akaanak saan mo't analaad? Nagagat mo't. Ure adda dagiti galad na nasayaat, no di na mo't ibaga, ti ayat na iti balasang. Kasano nga, maasawaan, ti balasang. Matumpungan nanto at kaparagpag na. Oray madaldalapos na ti babae, no di na mo arbay. Ha? Kasano nga, mapasumba na. Ay, nagsasaw ka mo pare. Ha? Kasla na lakat agarim. Ay, arami ti pakakita na, paray. Na, Saan kay nga iti saulan? Manong Kwarog, at nakita ka napintas a balasang nga napandita ka ruba. Ha? Napintas a balasang kunam? Un manong, angam, nasa umot idea saan mo akayat nga arman ti karubam saan ka di? Ha? Adayamot imbaga kakasta, angon malagip kao. Ha? Agkabaw ka din manong? Aday imbaga masaan mo apagan ano ti karubam? Jakpagan ano-ano nalaad ko na. Ngam no napintas akat sa bali asaritaan day ta. Saan nga rod ngagpaiso ti bagbaga manong? Maditikas ta. Joke only day jay. Ha? Pangit ti joke mo manong. Kwarog, nakitak ti panang sirig mo iti balasang anapan di tabalay ti kaaruba. Jay mat anak daday jay anapan kano ijay syudad. Iso ay day dyan tay. Nagngisit idi jay anak da. Napudaw mo't jay nakita ka balasang. Pimo daw tanagyan kat nga ron ijay syudad. Amunan nga asikaswen ti bagina. Apay, idi adda di tawi. Di na mo nga si kasunti bagina antay. Saan mat aday tati kayat ko asawen. Idi adan ijay syudad. Addan igatang na kadagiti aramaten na apagpapintas. No kasta, piki nga ro ti pintas na Tano ag kainaran manain, ag sublimanin ti sigod ang hisit na. Na, apay nga rod nga isam ti panangumsi ti isam mo. Ay, saan mo tantay? Angam no agtrabaho manin iji bangkag, wano talaw, nagsublimanin ti sigod ang hisit na. Di ka man nakantsaw, Kwarog. Taawan mo't nga rod pagkantsaw mo. Uyay, ingka man itid dagito'y natnatang iti balasang di takaruba. Apay ngay kami tinatnatang manong. Saan ka di amay mayat, no sikat ti mapanmangted no kursunadam? Basta itad mau, ibagam anag gapo kinichip tanod agwapo kunam. Un manong, no damagan na no apay asinagutam, ibagak akayat mo nga asawain manong. Ay, saan pa'y muta? Apurado ka mutlaunay. Agawam tamangan no adda makauna manong. Sigurado akayat naktaw, tasak ti chiptanod di tawi. Uray chiptanod ka, tadamot kapkapoy mo manong. Anya kapkapoy asasa umait. Nagchiptanod akpay nga raod no adda kapkapoy ka. Nagasat ka tapi nagbalin na kanya pong inting kas chiptanod manong. Ilakong kadiday tanat-natang barok. Isagot ni Manong Kwarog iti balasang di takaruba kagawad. Siga kaditi mangipan iti day taasagot. Wen kagawad. Apay nga ibaon na ka. Apay adi iso ti mangipan iti sagot na. Tsaka mo ken kwa na nagtungpalaklatan kini Manong Kwarog. Ay saan arumbang asika ti mangipan iti sagot na. Apay sika aya ti agaram. Inaklatan kagawad. Ang mga nuwad pa pananji balasang kat saan ko amadanon. Ay sige barok. Ngam amangan no ti balo nga ina ti balasang ti madanon mau. Kung naman yung kasagutan iti natnatang ti balasang, ada ka mo ditay. Imbawon ko ni Buye tanggal. Isun Isunti nang ipan iti sagot ko anat natang. Apay nga imbaon mo? Sika kumati na pan. Damo pa'y lang mo tanggal. Na,
Pangkitak, ano awaten ti balasang ti sagot ka? Ada mo balasa nga awat iti sagaw. Uray awan plano na amang sungbat iti lalakay. Ay, nagpuskol ngayon ti rupa na ano awaten na ti sagot ko ket di nakayat. Na, itid mo nga ron, di awatin na. Grasya ko naman. Nagturedan ngayon o kasta? Practical itan, tibyan. Intad mo kalimot lang ti sagot ko iti balasang, buyay. Un manong, permitiyaman kan ragsak na manong. Ha? No kasta, kaya't nakmat ti babae, buyay. Kasta mat ti kunana manong. Ingka kanoy di balayda, tailutuan nakakanoy ti kang kanan. Ha? Agpaiso na ita, buyay. Ay, mapanak iti balayda. Un kano manong, urean niya kano nga oras. Ay, anyamat nga ti sungbat mau. Un nana kunak manong. Nana? Apay nga inawagam iti nana di balasang. Manang kunamasan anana. Kunamot nga mintay balasang. Ngayon nakano itad kininanang na dagiti sagot mo. Iso ani nanang na tinangtedak iti sagot. Anya? Apay, anya ti pagrururudan di takwarog. Kasanaw? Ije kanumot bakit abalo tinangtedan ni buwit iti sagot nga inted kaw? Saan ka di ajay balasang tinangtidan na? Saan kano nga inawat ti balasang? Iso ati bakit kano tinangtedan ni buyay? Kat, inawat mat ti bakit? Pirmi kano ti ragsak na. Imbaga na kano mapanak ije balayda tagluto iti kang kanang. Kat, mapan ka kaday. Ay, bakpakawan mo ta, antay. Bakbakatanain. Kaslamot nanang kaon. Nagsabat kami iti ina, ti kunam nga armam. Uncle, kuna na kanya. Ay, agraraman na bakit? Ha? Saan kumot nga inaram? Hindi ngamin buyay. Ay awan basol ni buyayt. Ino ngamin agaram ka. Di ka man agibaon-baon iti sa bali. Hindi ko masana kaya't di balasa nga awatain. Di niyawid na ko man di sagot ka. Apay, niya nga iti amuti ubay. Iso nga inton maminsan, si ka mismo ti mapan. Di ka agibabaon. Ita, tati bakit abalo tinang tidanda? Siyempre, namnamaan di bakitin nga iso ti armam. Yay, sana ko namang ibaw na talaga ang kail. Na, Delikado mo't gayam. Bakit mo tinabalo timang namnama sa rong karak? Ay, manja ko ng kail. Ay, kuharog. Saan mo ngamin nga ipaw iti sagot mo iti balasang? Si kaamis mo timang ten. Ala, sigay. Dinan, tinagibusan ti sabalipay, aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Dinawe. May sapay asagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito ay ng estasyon. Agyaman kami, iting kay bueno, ladies and gentlemen. Di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Mabalinad ti pagay tayo, Inteng. Adda ka din nakatulag mon amatangdanan nga agapas. ay, mas daawak nga ron. Tawan mo tin mayat amatangdanan nga gapas. Apay ngay, kasano nga rudan no awan ti matangdanan nga agapas. Ada ka mo trabaho na. Di na kaya ti aglangan. Adamot dagiti agtutubo a makitkitak. Saan damot nga estudyante. Apay, di da kaya ti agapas. Di mo agbid-bidyo tar aramay dandakan agsil-sil pa. Ay, anya launay nga tati i-video da. Ay, kanayon da pa'y nga agselpe. Kano nagbalindan tiktokers. Kano lagos. Adda ka din na saraka makadwata nga agapas ba daw? Di da ka numot masangaw.
Umay dala ka no ibidyaw, ti agap-gapas. Napatpatag nga taday ta pa nag-video, ngam ti pan nakitang danda. Kung namo yung nakasaw ng agbidbidyaw, adakkel ka no ti malala na, iti vlog na. Kasta ka day. Ay, kasano nga ruditan, nudwa tala ang agapas, mabayag ka narigat. Ay, wala. Pati agtilyar Narigat, no dudwata. Kasano itaday tuyang, kanupay ngay amalpas no awan matang danan. Kasano itaday tuyan ang kail? Mabalinan dagiti pagay kaw, ngam awan mo't matangdanak nga gapas. Oras yak tupay. Pinadas ko binagaan dagiti agtutubo nga gapas. Angam di damot ka no masango. Dangrod nakita nga agsalsala iji igid ti kataltalunan, ngam insinyas na asaan na kano nga umas asidag, tamadama ti video na. Ay, vlogger siguro manin adeta. Daytan ti pakakumikuman dagiti tattao ita. Saan lang nga agtutubaw, pati babakit kan lalakay. Dapay ka mangi bablag iti saan nga umno. Mabalin la ko mga nawaan dagita. Kang runaan dagiti saan nga umno ti babak na. Imbag, tanasabat ka paray. Ay, dakhel ti parikot ka. Anya dayta, ta pag tinulungan ta sulbaran. Marpekan ti pagay may. Awan matangdana nga gapas. Ay, agpadatagayam. Basit lang ti magapas mi kinituyang ka. Iti may sangal daw. Imbag ta masango yo adwa ti agapas ngagmalmalam. Sakit saan? Kanayo nak iti barangay ha. Kasano nga roden ngay paray. Ay, mayat no kastoy lang ang tiaramidin tayo. Tapno saan amar pagti pagay tayo. Anya dahi ta paray. Ibaga ma, tapno saan tayo amarpakan iti pagay. Ay, kastoy. Agtitinulong tayo. Agapas tayo iti pagay ko. Kalpasan na, iti met pagay ti sabali. Kaya't busawan, agsinublat tayo iti panaggapas. Kaya't mo kadi mo ti makikadwa kada kami kani pariba daw. Ha? Makikadwa. Anya ti kayo asawa ng kain. Isubli tayo aje kung nada bayanihan. Anya nga abayan ng ihanday ta. Di pa nagtitinulong tayo nga kakaruba. I-schedule tayo no asino ti umuna agapasan tayo ti pagay na. Kalpasan na, umalis tayo iti sa bali atala no asino ti sumarunok. Ay, Oh. mayat ti kasta ang kail. Saan tayon amarpakan iti pagay? Ibagam kadag iti kaaruba amayat amakikadwa. Tagtitinulong tayo. Unang kail, itamat lang. Kapanam ko arag. Inakman mang kita iti mayat amakitinulong nga gapas, tata ba daw? Ay, inayon na kami man kinina na matuyang. Unta ta, kunan ni Angkail, adya ito kano pagay dati umuna. Saktumat ti sumarunaw. Ay, di ko maumit pagay mi ati sumarunaw. Imbag kada kayaw, tabatsit lang ti pagay yaw. Ken ginapas yun ti daduma. Di pagay mi kada angkel ket narpakain. Sa dayo ijay talon may. Di pa'y masungat ti unain tayaw. Haliman langan. Mano aya tao, ti nakumbinsem nga makitinulaw. No mainayon kayo adwa kininana tuyang, kinsi tayo aminain. Inton adun ti nagapas, agtilyar ti daduma. Adu ti matrabahuan tayaw, no adu tayaw. Nasaya at mate, no adu tayo. Tapno makagapas tayo mitlangan. Puray masadod na kita agtutubo ang matangdanan. Adu tayo lata. Dumaman ita ti agtutubo ngem iday. Pag kunaamat maray, Saan ka di nga iday kat umaway dagiti tattao kat ado ti umaway nga agtutubo. Ita, di dan kayat gaputa makumikom day ti silpon da. ay, agpayso day tamarikwanang. Ado, timayat nga itden ti cellphone. Hanggang, ado mat timadi nga itden na. Para kanyak nasisingpot ti agtutubo iday ngem ita. Ay, saan mo't kit di nga amin Dayta kat depende no anya ti makitkita ken maisuro kadagiti ubay. Intayon aggapas ita ijay kapagayan da kapitan. Ay, sapay na pudot ita ti panawin na. Nagsaniit ti darang ti inay. Anya ngay nga road, anusan ta ata isuko nga road ti trabaho ta. Ay katinta nga ro din Nung mabalin la kumakit, mapanak tulangin. Intun oras ti pa nagmimerienda. Na, di ka lamabain.
Day tamanin makan ti pampanunutom adi ka pailan ang rugi ang nagtrabaho. Anya nga rod ngay. Agtrabaho nga rod ti tao di mangan. Tapno napigsa. Amangan no igaraw mo manen ti ugalim nga kaagpak ni Ijay Linong kabayatan nga agtrab-trabaho ti daduma. Anya nga rod ngay kunak manayin. No napudot ti panawain, di nakaglinaw. Inton kwan di dakan kayat akadwa numadlaw dati aramid mo. Ay na, no makumikom da nga gapgapas, di danton madlaw. Mayat da ito'y pagay mo paray. Adulaki di ti maapit mo ita. Itala ati mama pare. Adulaki di ti paglakwam iti irikmaw. Ay imbagla pangsubutan iti gastos kun banaw. Narigat ti biyag tayo aman nalon paray. Into ken no agbagyaw, lugi tayon. Ay awan mabalin tinaskan ket nasalon ataya. Ay, uwan magkidi Ala, intaki di agmirsin dan. Ay, di taman paray. Nagdaga ang ti panawain. Masapol ti pagpalamies. Antay, nadlawyo ka day, nga dinalpas ti pa nagmimirinda kat nagpukaw ni tata ba daw? Ay, amangan nun na panlaimigid. Itay pahilang, mate. Apay, kasano ka ado ay ating paigid na, tadi pa'y nalpas, aging gaita. Ay, nakitak mat, adita ayan ti kayo ti tinurong na itay. Dahita kayo ti mahugan antay? Wen, ngamjak mat nakita no nagsubli dito'y paggapasan. Ay? Wen no adapay la ijay. Inak man kita ni Jay ayan ti kayaw, no niya tinapasamak kan kwa na. Sige, kwarog. Nakaidamot ni tata ba dong iti karuutan? Ay, masitgak man. Ha? Agur-urok may. Inturog na ditawi. Kalpasan na nagmerienda. Ay, panawak man lang ay. Agriing to no kayat na. Agsubliakit din di paggapgapasan may. Ay, kwarog. Nagkapukan sa mo di takaruutan iti sirok ti kayaw. Una na, nakita kay Jenny tata ba dong nga nakaturaw. Agur-urok pa'y. Nakaturog ang madam matigapas tayaw. Ay inakman kita ay. Hoy, badong! Bumangon ka man dita. Hoy! Apaya, kasla ka lang nauraman. Ay, nakita na kaitay ni Kwarog ang nakaturog dita. Uy, agur-urok ka pa'y. Di ka lamabain. Ay, hindi ko matikabain ko ngay. Maturog damot ano kaya da? Mabalin ka day ngagtrabaho ka mag. Kababa aramidam. Maturog ka. Idin to gapas dagiti kakadwam. Nabanuga nga raw sa nagpudot. Na, kayat mau adida kanton inayon inton adda agtitinulong nga aggapas. Tagtagari Sanda nga mo day ta? Nagkunakan ka. Kano nakita na kanikwaraw. Anya mo day ta kwaro kay. Kontrabida iti yakaw. Makapasulon mo tayo dyan atata ba dong angkay? Nagsadaw. Ay nakitam ka di manin anapan naturog, kabayatan nga gapgapas ti daduma. Unang kail. No saan ko malaklakayan, pagong takaon. Ay madiday ta. Panangluko ti kas taga-aramay. Nang runa no napudot ti darang ti inay, mapanaglinaw. Sa maturaw. Ay, kas tagayam ti aramid na dya pare ba daw? Ang madan na panunot ko nga ramidin tayaw. Inton isuntag pagapasang kay. Anya day ta? Di mo ka di amaw a pagsasaritaan dati aramid mo ang maturog no napudot ijay paggapasan. Ay, umapal dalang da kita. No kaya da, akit maturog damit Kabayatan di pa naggapas ti datuma. Si kalaeng matyakin aramid ti kasta. Maturog ijay paggapasan. Diyan nga rod ko na akong tuyan. Maturog damit no kaya da. Awan mo ti mga iparparit Kas kalasak sa kulap ang maturog no permiti darang ti inay. Kunada man ang masisirap ka no ti saksakulap iti lawag. Uraya niya ti kunkunada dita, basta maturog awan bibiyang da. Ay na, panangluko ka dagiti kakadwa ti aramid mo ba daw? Si kalaang mo ti sumanaw. Awan mo ti nanggag ko nga ibagbagada. Nalpas kayo ka din ang naggapas, Kwarog. Dilangin talon datata ba daw ti saan kagawad.
Iso ti paggapasan mita. Mayati inaramid jo ang nagtitinulong ang naggapas. Madamot karkar na napasama kagawan. Ah, karkar na? Anya ko maday ta akarkar na ako nam. Saan ko pa nga ibagbaga? Nga madamag yung tao. Tinulaga ka undag iti kakadwak nga gapas. Anya day ta tinulagan pa'y dagita kakadwam. Siya nadakas na itaw Ikan mi lang iti pagnakman ni tata ba daw? Anya ko mati aramidan nyo kan ni kabadong. Uy, saan nyo nga ituloy? No anya aman day ta, kwaraw. Saan mi matasagsagidan ni tata ba daw kagawat? Ita mo ti panagpagapas ta. Kumpliton sa amot, ti pamerienda, ken ipasida ka dagiti tao. Wan, adami nun. Masapol ang masapa ka. Taida ulwam ida. Agluto akmat iti kanan tayaw. Baring malpas aminan ita Malpas siguro taado tayo mga gapas. Inton ado ti magapas. Irugin ti daddo mati agtilyar. Ay, makaginawa mo ilada taon, numalpas tayo. Binigat tayo arumor amapan aggapas kan agtilyar. Una, makainanan to da taon. Diya ito langin agibilag iti irek, teramidin ta. Aw, kakatwa! Irugi tayo yung tiagapas! Dahil ito'y talon ko, ti maudi agapasin tayo ita. Iso nga min ti kaadaywan, tata ba daw? Indrugi tayo di masungad. Dahil ito'y kaadaywan, iso matinauday. Sige, Malpas madlangay. Uray awan mayat ang matangdanan, ta nagtitinulong may. Dagiti daddo mga agtutubaw. Di da kayat mo ti makigapas. Silpon lat into na randa. Ang mirinda tayo san. Umay kayo pa'y dito'y sirok ti kayo. Tagmerinda tayo pa'y kakadwa. Aw, merienda ka na kakadwa. Ijay linong ti dakla kayaw. Makalinong tayo amin ijay. Intayaw. Tayo ang kakadwa. Tuloy tayo manay, kalpasan ti mirinda. Sabay nagpudawot. Ikuyom na kumamay. Nagbaralaunay. Umay kayo nga rudan. Takalamlami isan to'y soft drinks. Uy, mayat nga agpaiso ti agyan ni Jay Linong ano kastoy anapudawot. Intayo naglinaw kakadwa. Mayat ti aglinong no kastoy nagpudawot. Kalpasan ti merienda. Agiladak mampay. Kasla maksud na tao iti puno ta. Day, at tuyan dagiti soft drinks kan tinapay. Ikabil ko na tandi tatenga. Tapno jay lamang pido tantaramidan yaw. Ay, wala na. Ay na. Naginawaan pa iti karabukob ko ang napayusan di tinalami sa soft drink. Ay, ilat ko mampay, bait. Nagilad na mo amin ay. Maturog dan sabit tayo. Nakaturog dami nun. Inaramid dan ter aramidem no kasta mapantamakigapas. Ay, nagalasay. Kasanungay amalpas. Inturog na maamin ay. Kasta mga minti aramid mo. Tinulad da ka na. Maparitam aya ida ang maturog. Kasta mo ti aramid mo. Ay natatabadong. Saan mo nga aramidan? Tidi mo kaya nga aramidan damat kan ka. Ala sigay! Bigan tinagibusan ti samalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon Fergie Puglay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Jopper Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sabay asagot kada kayo TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdangan.